Daaih ziux jienv nzueic gau mangc gaax. Yie mbuo lungh njang taux naaiv daaih lorqc, yie mbuo six mong jiex deix hnangv. 6 mong jiex deix hnangv taux naaiv daaih. Yiem jienv naaiv liuz daaih. Duqv dauh faix nyei bungx guangc liuz, duqv dauh 18 lengh deix liuz, ndoh jienv ndau liuz mv duqv, ndau lungh mv njang wuov duqv daaih lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Yeah, we come fishing in the Los Banos, the bridge right there, the small lake right there. Under the bridge, we got one only. We come here early this morning. Yeah, follow, okay, follow, check out, okay, thank you. Njaih njiec daaih hopv wuom mangc gaax. Camv gau, dorh jienv dorn lungz luonc nyei njiec longc gaax camv gau. Liouc haav daaih guanh guanh nyei hopv wuom mv baac mv maaih dauh maaih jorngv. O, camv gorngv gaax. Jiex ziangh guanh nyei njiec loh, camv gorngv mangc gaax. Yo, ga'sie. Baac zungv kungx buatc njiec nyeiz mv baac maaih jorngv dauh. Nzueic dingc ga'sie. Ga'naaiv ga'sie daaih faix nyei corc daaih jienv ga'sie. O, jorng nyanc nyangv nyei taux lungh gaax. O, daaih nyanc nyangv nyei taux daaih lungh gaax. Nzueic gau. Gengh se camv gau mangc gaax. Daaih jorng nyanc nyangv nzueic daaih, duqv nqa'haav daaih taux daaih gauh nzueic, jorng ga'baac baav nyei yo, nzueic dingc nyei naaic ga'sie. Ga'sie korv-fiqv dingc nyei naaic. Gengh deix mv buatc nqa'haav maaih daaih camv gau mangc gaax. O, nqa'haav maaih dauh maaih nyei. Daaih ndaangc buatc i dauh aqv. Camv gau mangc gaax, ziangh guanh nyei mangc gaax. O, se 20 lengh, 30 yaac mv baac lorqc, camv gau mangc gaax. 20 30 njiec lorqc, se mv baac maaih i dauh maaih jorngv hnangv, nyanc nyangv nyei wuov. Mv maaih, mv buatc maah, mv buatc nzengc mi'aqv. Njiec nzoih nzengc lo hopv wuom lo, gengh nzueic dingc ga'sie mangc gaax naaiv. Gaax jienv daaih mangc gaax oc, mangc gaax deix njaih yie mbuo daaih mbatc mbiauz yiem huaav Los Banos. Laengz zingh. Maaih deix cuotv aqv, maaih deix caux njiec jienv nyei wuov. Nqa'haav maaih jienv daaih nyei mangc gaax. Yo, nqa'haav daaih gauh nzueic jiex daaih naaiv ga'sie nyanc nyangv nyei ga'sie, cuotv daaih mangc fatv deix mangc gaax. Mbiauz nyanc jaqv, liuh ken jaqv wuov, gux ken jaqv. Mangc gaax hnangv nor daaih, liuh ken jaqv loh. Ken jaqv. Mv maaih nyungc ni, maaih naaiv. Naaiv gorngv mv maaih nor maaih nyei lorqc ni. Faix gau duqv daaih. Ga'sie. Hnangv nor mv baac kov duqv mv dauh hnangv oc. Ndorm duqv dauh bungx guangc, yie duqv dauh, duqv dauh siou. Laengz zingh gaax nyei daaih mangc nyei ni. Maaih mbiauz nyei ni. Ndorm mv baac taux mv hitv duqv dauh hnangv nor mangc gaax. Naaiv mv zeiz sic oc. Ziangh hnoi nyei mv baac taux mv hitv duqv dauh hnangv nor. Gengh se muoz daaih, daaih gengh kouv nyei oc. Mv noic duqv nyanc oc. Zinh ndaangc lomh naaiv duqv nzengc, duqv biaa dauh. Ih zanc i dauh 18 ndoqv faaux maengx. Mv haih longc duqv zanc. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax daaih mangc. Ih ndorm yie mbuo aengx nziouv nyei taux naaiv daaih, taux daaih lungh mv njang taux naaiv daaih bungx jienv diux mv buatc dorngx. Wuov ndorm cie taux daaih nqa'haav deix, yie dorn yangh jauv se huaav mi'aqv, mingh huaav mangc. Wuov taux daaih yiem jiex go, go jomc mv jiex bung naaiv, baac mv gaengh buatc dorngx. Yaac maiv qaa daaih liuz wuov, qaa yaac maaih nyei, mv baac la'kuqv mv dorh daaih. Yeah, we just come here and early this morning. About 6 o'clock we get here to fishing in the big dam over here, the Los Banos in the Dinosaur Point. But we don't see nothing yet. Follow us, check out, okay? Thank you. Gan jienv daaih mangc oc. Ziouv ceix fuqv, God bless you. Dauh janx-doic nyanc jienv loh, ninh tor jienv daaih loh. Tor jienv daaih loh. Guaengx go gorx, ninh guaengx go gorx daaih, janx ling ling nyanc jaax tor jienv daaih. Ninh guaengx qaa, ninh buatc haaix jangv mbiauh dorn naaiv lorqc mv baac mv taux ndau loh ni. Taux ndau daaih loh ni. O, ninh ga'naaiv. Oh, good job. Good job, good job. Oh, yeah, that's good. That's a 19, I think. Hey, that's a nice one. Yeah, beautiful. That is barely 18. 18? 18, Good, 18 and a half. Yeah, that's a nice one. That's a nice one, yeah. Ih ndorm taux naaiv daaih lauh deix mv baac duqv i buo norm ziangh hoc mv baac mv buatc dongz yietc dangh. Juqv norm ziangh hoc taux naaiv ih zanc nduoh norm bienx aqv, baac mv buatc dongz. Maiv duqv daaih maaih mbiauz yaac mv bei. Zuqc maaih deix mbiauz nyei, mv buatc maaih mienh daaih mbatc duqv nyei lorqc. Yie naaiv mv baac yie mbuo daaih mbatc mv duqv. Ih hnoi ih ndorm naaiv daaih maiv dauh duqv, maiv dauh dongz. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Ih hnoi naaiv 9 hlaax 29, benx leiz-baaix yietv hnoi. Leiz-baaix yietv naaiv daaih horpc zuqc mbiauz nyanc nyei mv baac mv nyanc. Nziex hnoi mienh camv daaih mbatc gau nzengc mienh bei. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun.